Dobré ráno, já vás zde všechny svým jménem a svých kolegů, paní Pelikánové a paní Weberové, vítáme. A já se přiznám jedné věci, já jsem úplně nadšený, když vás je. Protože měli jsme trošičku strach, když jsme připravovali náš výjezd celka do Košic, jestli to bude trošku úspěšné, což zhodnotit až v závěru, ale jestli vůbec bude zájem o takovéto setkání. A je vidět, že bych řekl, problém bydlení je po celém Československu, čili i zde daleko na východě. My s naším občanským sdružením Pre náš dom zajíždíme nejen do Košic, ale až úplně do Sniny v rámci projektu Bezpečný domov, který představuje jakýsi průřez základních informací od A do Z. A v tom bude základní rozdíl toho našeho dnešního setkání, kdy na programu jsou pouze 3 témata. A i když jsou to pouze 3 témata, tak informace je tak obrovské množství, že cítíme, že určitě nevyčerpáme vše, co by bylo úplně potřeba. Takže pevně věřím, že na závěr, až vás potom budeme dotazovat, jestli by byl o nějakou další akci zájem, tak nám sdělíte třeba své pocity, své potřeby a my budeme připraveni a schopni i pro příští rok připravit navazující seminář tohoto typu. Velice stručně o občanském sdružení, abych zbytečně nezdržoval. Jsme neziskovou organizací, která je registrovaná dle platné legislativy Slovenské republiky. Neziskovost máme přímo stanovenou v našich stanovách, takže nám to vyplývají jakési jasné povinnosti. Budu šťastný, když se dočkám toho momentu, kdy budeme muset řešit co s finančním přebytkem. Zatím tomu tak bohužel není. Jsme rádi, když se přiblížíme z dolní hranice k té neziskové sponzoru, protože ono, každá akce, i když jsme neziskovou organizací, stojí obrovské množství úsilí, peněz na různých úrovních a my se snažíme tu cenu stanovit prostě tak, aby byla rozumně přijatelná, ale ono to mnohdy nevychází. Čili musím poděkovat i první stavební spořitelně, která patří do té skupiny vizionářů a je ochotná investovat do vzdělávání. Takže moc krát děkuji zástupcům a obecně této společnosti. Jsou zde s námi, nebudou přednášet, ale je možné třeba o přestávce s nimi řešit konkrétní problémy týkající se financování, pro financování jako takových. No a potom druhá společnost, která má obdobný přístup, zastoupena paní Kostolán, je to společnost Techem, která ale dokáže, a tady to dokážu tvrdit, se odprostit od té firmy jako takové a bude přinášet obecné základní informace o té problematice energetiky jako takové. Takže nemusíte se obávat, že by to byla nějaká komerční přednáška, my už jsme několik paní Kostolán slyšeli a já se říkám, skláním před tím, jak se dokáže odfiltrovat od svého uvozovka živitele. No a potom paní Pelikánová, tu zadružení nemusím představovat, byť zde zastupuje svoji osobou společnost, která se zabývá správou do hloubky a má za sebou obrovské zkušenosti, řekl bych, s nejtěžšími domy v Bratislavě, nebudu říkat radši s jakými, a přežila to. A protože jsem říkal, že bude obrovské množství informací, tak to nebudu zdržovat, takhle vezmu ovládátko, zapnu ho, aby se nezadoval, a předám jim slovo, protože penízky, ekonomika, to je vlastně. Dobré ránko prajem, dúfam, že sme všetci pozitívne naladení, aby sme si z tohto seminára odnesli čo najviac. A teda na tomto seminári už pán Nemec povedal, že si prejdeme viacero tém z oblasti tej ekonomickej účtovnej. A ja teda na začiatok sa budem venovať problematike financií, ekonomiky a legislatíve v tejto súvislosti. Na začiatok v rámci mojej prednášky si povieme naozaj také pravidlá, ktoré sú všetkým známe, len teda aby sme si ozrejmili, čo sú financie, čo je hospodárenie v dome. Financie v bytovom dome v podstate laicky povedané rozdeľujeme na 2 časti. Jednou časťou je taká tá časť sporivá, ktorú si všetci vlastníci vkladáme na nejaký účet, kde teda si nejakým pomerom, povieme si, akým šetríme, je to účelovo viazaný fond, všetkým dobre známy fond prevádzky údržby a oprav. Na tú druhú časť, tá druhá časť je možno troška taká komplikovanejšia, ten fond oprav naozaj už je momentálne celkom jasne zadefinovaný, keď sú tam občas také sporné body, ale tá časť peňazí, ktoré vlastníci kumulujú, respektíve nekumulujú na účte, ale zhromažďujú na účte za tým účelom, aby sa z neho pravidelne hradili faktúry, čiže tie ich prijaté predávky, v podstate v zákone nie sú priamo zadefinované, akým spôsobom. Máte niekde v zákone zadefinované, že budeme rozúčtovať výťah podľa toho a toho kritéria? Asi nie.
Nemáme. Proste na toto nejaké jasné pravidlá nie sú, takže potom si musíme výjsť vlastne z toho, akým spôsobom a čo budeme robiť. Čo je určite jasné, že to zákon stanovuje, že ide o mesačné preddávky. Keďže sú to preddávky, inými slovami zálohy, tak bude samozrejme nejaké následné rozúčtovanie. To je v podstate ten základný princíp, ktorý si musíme uvedomiť. Čiže v prvom rade, aby sme vedeli, čo nám majú ľudia platiť, tak tie zálohy musíme stanoviť, zadefinovať a potom následne v nejakom cyklickom období, veľmi dobre vieme, že to je rok, tak v tom ročnom období tie zálohy, samozrejme následne účtovníctvo musí byť zostavené v účtovnej závierke, to je v podstate tá finálna operácia na konci roka. No a teda zobrazovať skutočnosti a zostavovať účtovnú závierku verný a pravdivý obraz. No opäť, to je inými slovami to, čo sme si už proste na začiatku povedali. Verný a pravdivý obraz. No a ja sa vás teraz opýtam, na čo to účtovníctvo podľa vás slúži? Určite to viete, ale mi to nepoviete, lebo vám to povie mňa. Slúži to na to, sú dva aspekty. Jeden je pohľad legislatívny, druhý je pohľad nás, pohľadu vlastníkov, prípadne správcov. Ten legislatívny je, že každé účtovníctvo a respektíve táto účtovná závierka je vedená za tým účelom, aby sme vedeli zistiť, koľko máme štátu odviesť. Čiže na to, aby sme vedeli, akú daň zaplatíme, na to máme viesť účtovníctvo. Lenže s tým sa neuspokojíme, pretože to by bolo naozaj dosť smutné, keby to účtovníctvo bolo len naozaj papier pre papiera a robota navyše. Takže keď už ho vedieme a vedieme ho v súlade s tým, čo sme si povedali, že správne, preukázateľne a vykazuje verný a pravdivý obraz, no tak potom pre nás vlastníkov a správcov by mal slúžiť na to, aby sme ho dokázali v podstate z neho vyčítať stav, v akom bytový dom je po tej finančnej stránke. Čiže či sme v stráte, či proste potrebujeme nejaké peniaze navyše, či hospodárime efektívne, či proste nerozhadzujeme peniaze a tak ďalej. A pre tých vlastníkov následne by mal v podstate vykazovať takisto tú hodnotu, že ak do toho nahliadnú, respektíve my si tým účtovnícom môžeme kľudne pomôcť pri zostavovaní či už zálohových platieb, vyúčtovania, správy, hospodárení. Takže v podstate by to malo byť taký podporný nástroj, opäť pomôcka na to, aby sme dokázali vlastníkom dať kompletné informácie o tom bytovom dome. Čiže nie len to, čo sa udialo, ale či to bolo efektívne, či to bolo možné urobiť iným spôsobom, či sa dá na niečo ušetriť, prípadne či máme na to, aby sme zorganizovali tú celkovú rekonštrukciu a tak ďalej a tak ďalej. Čiže to je ten pohľad, ako keby ten pragmatický, na čo to účtovníctvo by pre nás mohlo slúžiť, aby to nebolo len naozaj papier pre papier. No a ja sa vás teraz opýtam, keďže tú povinnosť máme, kto je zodpovedný za samotné účtovníctvo? Spoločenstvo vlastníkov bytov. Kto? Jednoznačne. Správca? Kto? Konateľ. Správcovské spoločnosti, riaditeľov, proste teda štatutárnych orgánov. Dobre, a keď budeme mať toho spomenutého mandatára, kto má zodpovednosť za účtovníctvo? Presne tak. Aj v takom prípade tú zodpovednosť má predseda. On môže preniesť povinnosť viesť to účtovníctvo a účtovať na tretiu osobu, to je v súlade s paragrafom 5 zákona o účtovníctve, kde účtovná jednotka môže vedením svojho účtovníctva. Takže dobrý deň. Moje meno je Eliana Kostolány. Som riaditeľkou spoločnosti TTEP Slovensko. Dnešná naša téma je rozpočtovanie nákladov na teplo a teplú užitkovú vodu, teda dodávky teplej užitkovej vody. So sebou som si doniesla dvoch takých veľmi dobrých pomocníkov. Tu na v tom červenom krásnom saku sedí pani Inžinierka Chemezová. Inžinierka Chemezová je vedúca rozúčtovania a má na starosti u nás rozpočítavanie nákladov na teplo a dodávanie teplej užitkovej vody. Robíme rádovo 200 000 litrov každý rok, takže má toho dosť, má pod sebou 12 ľudí. A tam vzadu, jak je tá prvá stavebná sporiteľňa, tak pod ňou sedí pani Mirka Ščibravá. Pani Mirka Ščibravá je u nás šéf marketingu a má na starosti všetky veci, ktoré sa týkajú produktov a cenových ponúk a komunikácie so zákazníkom v rámci nejakých back-officeových aktivít. Na základe reálnej spotreby. Čiže znova sa upevňuje tá myšlienka merania. Iným spôsobom to už nejde. A napokon informácia o spotrebe a kontrolné vyúčtovania musia byť dostupné aj v elektronickej forme. Toto je vec, ktorá u nás znova chýba aj vykonávacia vyhláška
a podielame sa na tvorbe legislatívy ako spoločnosť Techem takisto, takže sledujeme ten legislatívny proces a vznikajú tam veľmi vážne otázky týkajúce sa toho, že máme veľmi veľký počet obyvateľstva, ktorý je počítačovo alebo IT negramotný. Čiže my nemôžeme implementovať celej šírke nejaké povinná elektronická. Merať množstvo dodanej TUV na odbernom mieste určeným meradlom. Dodržiavať určenú teplotu teplej užitkovej vody na odbernom mieste, na vstupe do ohrievača teplej užitkovej vody a rozpočítať. Toto sú všetko povinné veci, ktoré sú v podstate notoricky známe, čiže musíme merať to, čo vyrobíme, to, čo dáme tým vlastníkom bytov do bytu. Ale čo sa týka nás, je primárne koncový odberateľ. Pretože koncový odberateľ dneska dostal za povinnosť, okrem iného, že musí dodržať teplotu teplej užitkovej vody, musí zabezpečiť obstaranie, zapojenie, udržiavanie a overovanie určených meradiel. Bavíme sa o teplej užitkovej vode. Čiže všetky bytové domy, ktoré doteraz neboli vybavené teplými vodomermi, už nimi vybavené musia byť. Áno? Už to momentálne nejde. Oznámiť konečnému spotrebiteľovi 15 dní pred odpočtom, že odpočet bude. Toto je stará vec, ktorá v tom zákone aj bola. Dneska sa tak sami seba pýtame, či je to nutné. No a cílem téhle přednášky relativně krátké je spíš takové zopakování. Já si myslím, že opravdu budu říkat všechno, co víte, ale pouze připomenout si a vytvořit jakýsi prostor pro případné vaše požadavky na nastavení toho příštího roku, abychom lépe cílili konkrétní věci, které vás třeba budou více zajímat. Jo? Může vzít z toho, že ten příští rok se budeme věnovat, jak postupovat od prvopočátku s tím, abychom mohli řešit potenciální reklamaci, například. Jo? Ale protože ten dům je opravdu veliký systém, těch věcí je tam příliš mnoho, tak proto spíš jenom takové zopakování v tuto chvíli. Čili budeme se trochu věnovat konstrukčním prvkům, co technickým zařízením, no a protože máme před zimou, který už asi začala, že ráno jsem se díval, tady v Košicích bylo -6, sice jasno, na Tatrách už nám napadl sníh a dá se předpokládat, že se to počasí zhorší, tak nějaké základní rady nebo zopakování, co s takovým domem byste mělo aspoň udělat před. Odpad, tady je problém u těch odpadů, kde máme ještě osinkoazbestový odpady jako takový, kdy na jedné straně z pohledu mechanických vlastností jsou výborný, protože mají veliký akustický útlum. Takže není až tolik slyšet, že někdo v 8. patře byl na toaletě. Na druhou stranu, asi jste slyšeli, že azbest jako takový je karcinogen, velice silný, čili i zde je zase jakási podpora státu vyměnit všechny tyto odpadové systémy za ty moderní. A nebudeme rozebírat, které to není podstatné, pouze zdůrazní, prosím vás, pokud máte to v životě štěstí, že tam máte ještě tyto typy odpadů, vždycky jejich likvidace podléhá striktnímu dozoru státu, abych to řekl úplně jednoduše. Nemůže to dělat jakákoliv firma, musí to být firma certifikovaná. Je to velice náročný proces o zabezpečení, aby se ten azbest při demontáži nešířil. Jo, protože ty mikročástice se zapíkují do plic, do krku a každá mikročástice může být potenciálním zárodkem vzniku rakoviny. Je to prokázáno, tady to záležitost. Takže třeba všichni, když jezdíme autem, tak už 10 let používáme desky, které azbest nemají, předtím se používá. Jsme dobrali úplně do závěru, pokud nemáte nějakou otázku k tomu, co jsem teďka tak velmi stručně zopakoval, že je to opravdu stručně, protože o každé té kapitole bychom tady mohli strávit den, ale to mě potvrdí i mé kolegyně, o každé jejich kapitoly bychom taky mohli strávit den, takže se nebudu vymlouvat na čas. V každém případě si dovolím to naše dnešní setkání uzavřít. Já vám moc děkuji ještě jednou, že jste tady byli. Připomenu, jsme tady pro vás, byť jsme v Bratislavě, ale za 4,5 hodiny dokážeme dojet. Všem děkuji a naschledanou.